Чечнянь прявтонть Рамзан Кадыровонь религиянь тевтнесэ мельспутыцясь Адам Шахидов панжиковсто видькстась: Палестинасо моли джихад Израилень оккупанттнэнь каршо, ансяк Кадыровонь ушмантнэ тов а молевить, келя покш стакачить кордононть ютамсто. А вана Украинав сынь пачкодить шождасто, тюреме Путинэнь ды Кадыровонь сырнень унитазост кисэ. Истя ловить Адат раськеайгемасонть, кона вейсэндявсь Кадыровонь наместниктнень каршо. Айгеманть каналсонзо путозь валдо артовкст, конатнень ваннозь чарькодят: Кадыров ды малавиксэнзэ шождасто молевить Палестинав. Молевить, ансяк мелест арасть. Газаваттнэс сынь кармить кучомо эсь весть тевс путовиця ушмантнэнь, а сынсь кармить ёвтнеме седе, кода тортингить эсь сырнень нупальтнесэ питней кондиционер ало. Петербург ошсо истожизь Даниил Хармс марто граффитинть. Сонсь поэтэсь ульнесь куловтозь 1942 иестэнть Советэнь армиядонть фейктнень кисэ. Маяковскоень лемсэ ульцясонть сон эрясь кеветее иеть, зярс 1948 иестэнть сонзэ арестовизь, кода мерсть, за распространение клеветнических и пораженческих настроений, истя лемдявикс Великой Отечественной тортингенть пингстэ. А понгома леднемас невтизе прянзо превтемекс. Кулось 1942 иестэнть Кресты пекстамо кудонь психиатриянь больницясо. Истя мерезь, пингепельксэнь ирония. Васенцеде эрямопингесэнть Япония саи пелькс НАТО саммитэнь важодемасонть. Васенце ветикуронь прявтокс НАТО-нь саммиттнэсэ карми Япониянь премьер-министрась Фумио Кисида. НАТО-нь саммитэсь юты аштемковонь 26-28 читнестэ. Те Бункер-атянь оштё вейке стратегиянь изнямозо. Паряк сонзэ мелезэ совавтомс НАТО блоконтень весе шабра мастортнэнь? Сестэ весе моли планонь коряс. Россиянтнэ рекордсмент АВШ-а Америкав салава оргодемасонть. Американь кордонтнэсэ важодицятне пеняцить рузонь оргодицятнень лангс. Неть оргодицятне снартнить салава ютамо Мексикань ды Американь ютксо кордононть трокс. Кавксо ковонь кувалт кундазь 20 000 россиянт. Сынь Мексикань нелегалтнэнь койсэ чиить кордонтнэнь трокс, кекшить канст ускиця машинатнесэ, эцить лия ломанень машинас. Эзимизь келя кунда, минь ютынек кордононть трокс ды максынек эсь прятнень эсь мельсэ, вешемга Америкасо кекшема тарка. Те кода истя? А Соловьев ёвтнесь весенень тосонь русофобиядонть? Радий Хабиров, Башкортостанов Кремлясто аравтозесь, а весть пря шнась, кода республикась ютавтсы весероссиянь спартакиаданть. Ансяк те аволь истя. Башкортостансо ютавтови ансяк вейкесь этаптнэде. Пелькстамотне ютавтовить натой а прявт ошсо, сынь ютавтовить Салаватсо. Тосо улить пелькстамотне авань морга теннисэнь, гандболонь, оляв бороцямонь, стака атлетикань ды футболонь. Косо тесэ юрось Хабировонь пафосонтень? Мезекс те сонензэ? Васенцеде те пиар ды эсь мелень ванома. Омбоцеде тесэ ули покш коррупциянь интерес. Неть весе пелькстамотнень аноксты ды ютавты эсь конторась РОО "Башкортостан Республикань Олимпиянь куро", конань марто сон умок вети тевть. Весе питнетне тосо кепедезь колмоксть, нилексть. Те норма. Панжома лангс кеветее миллионт трёшникть. Видеоконтентэнть теемас колмо миллионт. Те паро кинофильмань бюджет. Аудиоконтентэнь организациясь 180 трёшникть. Баннерэнть, конань келезэ 30 метрат, а кувалмозо 30 метрат, питнезэ миллион трёшникть. Истямо баннер шождасто лия конторась тейсызэ 290 000 трёшникть кисэ. Тень весень лемезэ кирдивиесь касты спорт регионсонть. Путинэнь пряветямонть кармасть искувамо Американь спецслужбань психиатратне. Владимир Путин кекшсь бункерсэ ды ушодызе тортингенть, кона теизе Россиянть весе модамасторонь изгоекс. Те стявтсь чивалгома ёнонь психологтнэнь икеле ламо кевкстемат сонзэ психикань шумбрачиденть. Секс сынь домкасто искувить видеотнень, косо Путин яволявты таго-мезе, корты эли вастови чиновникензэ марто. Спецслужбатне састь мельс: Путин ормалгадсь, паряк, сонзэ карводсь орма, рак. Тень пингстэ сонзэ Паркинсононь орма, ды те орманть панемстэ путовить тевс препаратт, конататне провокувить шизофрения. Мезекс неть искувамотне? Весе умок содыть, Путинэнь улить покшт проблемат прянзо марто. Ды те диагнозось васенцекс путызе Борис Немцов. Чарькодемга, сон бадуля, Владимир Путинэсь.